Czekasz na czyny, zobacz jaki tu się kroi czyn. Płyną godziny, a my co widzimy? Tylko szkło i dym. Zresztą widzimy to złe słowo chyba, bo szkła przybywa, więc wzrok dogorywa. Cóż, tak bywa. Zostaw córki w Koryntu, masz tu synów, co ich przymus jakiś wciąż ciągnie do szkła i dymu. Zostawili resztki wstydu za progiem i płyną w chaos, płyną prosto w ogień. Każdy zmysł, póki to trwa, to jest czysta sprawa. Bez żadnego fis, bez żadnego ha. Nie bez szkła, wprawdzie nie bez dymu takoż, ale to są znaki, a my z natury ufamy takim znakom. Szkło majaczy w oddali, to ledwie zamysł, ale dym mamy, więc dajemy mu prym tym samym. Wyczekuj chwili, gdy to złączy się w całości i szkło za dymi, dym przejdzie szkłem. Idealny chaos. Szukasz dymu, tak się składa, że wiem. Patrz przez szkło na ten dym, może to nada mu sens. Bierz tę rzecz po rzecz, ogólnie biorąc wprawdzie cel jest niczym, ale ruchu mamy sporo. I nie wódź nas na odpuszczenie, to zaboli. Ale żeby odpuścić, trzeba najpierw trochę przypierdolić. A że naprawdę mamy czym, to znasz wynik. Niech mnie tu lata szkło, niech się tu zadymi.